El tiempo no fue generoso con nadie. A nosotras las reinas, a las que todos querían dar por el culo, aunque nos doliera, aunque nos adoráramos gritando que no, jetón, te digo que no. Nosotras, caderas enfundadas en vinilo negro, y los ojos rojos como dos semáforos, colocadas, borrachas, voladas, pero conscientes, compañero. Nosotras, las que empitadas en plataformas aleopardadas ordenamos cada noche nuestra morena contundencia en complejas estructuras para sembrar el deseo. Nosotras, divinas hasta la intoxicación, violadas hasta el cansancio, inspiramos poesía en bares asquerosos, besamos en la boca y le dimos de mamar de nuestros pechos rabiosamente igualitarios a toda la sociedad de los poetas muertos de borrachos. Nuestras camas fueron sociedades anónimas, y para qué decirlo abiertas, estrellas de noche, abortivas de día. Nosotras las de entonces ahora estamos solas. Nuestros novios proxenetas encontraron trabajo y se casaron con sus secretarias. Ahora tienen úlceras y un vientre planetario. Ahora nos dicen perras, ellos, los fornicadores. Y algunos se postulan para huevadas, y en la micro vemos sus nombres impresos en las paredes de los seriazos. En tanto los poetas cargan mortificados y silenciosos la herencia insalubre de antiguas residencias prostibulares, pila de jetones que creyeron que mientras más putas cogían eran mejores poetas. Esos ahora son funcionarios municipales, y por suerte o por estrés, sus focos infecciosos ya no se erectan más. Esos resignados, todas las mañanas, relamen su fracaso en el seno de sus mujeres santas, que por santas, a esa hora la piel ya les huele a detergente, a esa hora los poetas funcionarios se convulsionan en los baños por la deuda hipotecaria, y porque la santa tuvo un apetito terreno el otro día y se compró una crema carísima, a ver si así se le compone la ruina del rostro, mapeado por los excesos de su poeta. Los otros, los verdaderos, los bellos, esos animales hermosos que nos amaron a todas y que dejaron la vida en las plazas, en las protestas, en cada vagina que besaron y mordieron, esos seres insolentes que arrancaban los jugos hasta de las piedras con solo mirarlas, se mueren de agota en las cárceles y manicomios. A ellos de pronto les aparecieron madres y parientes que no dudaron en encerrarlos. Los que tuvieron suerte alcanzaron a depositar su delirio en clínicas privadas. Los otros se fueron sin trámite al loquerío nacional. Como antes sobre nuestras piernas abiertas, ahora duermen sobre sus excrementos. Y es que el tiempo no fue generoso con nadie. Tenían razón aquellos que nos asfixiaban, ni para los revolucionarios de gobierno, ni para los intelectuales de derecha, menos para las reinas. A nosotras las reinas, tanto amor peregrino nos comió las puertas de la maternidad, pero más que eso, y que los abortos baratos e ilegales, fue tanto maldito abandono lo que terminó por ahuecar nuestros cuerpos y nuestros corazones.